Creador de todas las cosas. We recognize that we need you. Reconocemos que te necesitamos. I lift this lady up to you. Levantamos esta señora delante de ti. I ask you to begin healing her. Te pedimos que comiences a curarla, sanarla. Give her peace Dale paz that surpasses all understanding. que sobrepasa todo entendimiento. That comes only from you. Que solamente viene a través de ti. Bless her, Bendícela, her family, tu familia and everything that she undertakes. y todo lo que ella hace. Bless her as a mother. Bendícela como madre. Pray this in the name of Jesus. Oramos esto en el nombre de Jesús. Amen. Amén. Gracias. Oh, thank you. Sí, señora, le gusta verla. Igualmente. Ok, gracias, igualmente. I'm gonna practice till I get it. Putting it on my knees. Perfect.